nading ka muh bah loh thute ah nangmah i Kha Siangtho a thak a hong tualkum a, nong lamlahna le nong makaihna a kicinna zing suaksak ta in. A lianbel Topa Pasian, pawlpi pian ni ci-in hun manpha ka zat laitak un a diakdiak in ah hun dangdang ah kikhawm zo lo ka pate uh kikhawm thei nangman nong musak hi. Topa Pasian, Pu Tual Do Dal ka pu ahi zongin, Topa Pasian, Pa Dong ahi zongin, sauveipi biakinn hong tun lo khit ciangin hong tung zo uh a, Topa Pasian, na hehpihna kong phat uh hi. Tua mah bangin Topa, khualzin gamvak tu zingsang kikhawm thei, pawlpi tawh hun thauveipi kigamla napi in ah hong ciah thei Topa Pasian, hih lai munah om nangma mi siangtho khempeuh a thakin thupha hong pia inla, Topa Pasian, nangma vangliatna tawh hong tuam ta in. Pawlpi mite phawk ung. Gam sungah, gam pua ah, tuipi gal khatah nuntak kisin, pilna zong, nasem, nangma thu nungta sin, vai tuamtuam nei khempeuhte tawh na om khawm inla, tuni Topa Pasian, a kikimin, a kibangin thupha hong pia khawm ta in. Zangkong khua sungah om napi in tu zingsang kikhawm zo lo a thatualate ka nu ka pate uh ahi zongin, manglahna tuamtuam hangin biakinn hong tung zo lote a kipanin, nangmah lunggulh zo lo a inn a om mun tuamtuam a omte Topa Pasian, nang hong vengsak inla, amaute kitangsapna mun ciatciat ah Kha Siangtho Pasian in na hopih in na ompih ta in. Thanem mite tungah Tuni TBCY pawlpi kum 18 cinna ni in ah, hih bangin ah, kuek in ah, hun pha hun nuam ngah manin ah, pha ngah manin ah, note khempeuh tungah lungdamna hong ko masa hi. Topa tungah ka lungdam mahmah hi. Tua hi in ah, i pawlpi a piancil pen i zakzak sa hi in ah, tuni in ah kum 18 cin i bawl laitak in ah, i pawlpi hong makaih, i pawlpi hong dinpih masate, upate, siate le department tuamtuam a makaite tham lo in ah, makai lamah a kihel kei uh hangin ah, a kithei lo mun pa, nasia taka thungetna tua zongin ah, thahatna tua zong, thu le la tua zongin ah, sum le pai tua zongin ah, hong panpih toto pawlpi mi khempeuh tungah lungdamna nakpi takin ah lian hi ci-in ah hong ko nuam ing. Tua hi in ah tuni in ah, a diakdiak in ah, thungetna i zang mah bangin ah, i pawlpi sung panin ah, Pu Ham, Pu Tual Do Dal te zongin ah, Pa Dong te zongin ah, a khua peuh hanciam in ah, hih bang hun nuam hun pha sungah hong kihel thei ahih manin ah zong lungdam sawnsawn hang. Tua hi in ah tuni in ah i pawlpi pen kum 18 cinna i cih mah bangin ah kum 16 ciat a cingsate pen a picingsa mate, nungak tangval bang zong, zi nei thei, pasal nei thei. Amnang khawng a bang a gen uh te i zak hi in ah, a thei lo bangin ah, bang hiam kum 18 a cin uh leh a inn zong pan ah pai thei thei ding ta dongin ah, muanghuai ta hi ci-in ah, lungpai tan ta hi ci-in ah, la hi hang. Tua hi in ah tuni in ah, kum 18 i cin ni i pawlpi kikhopna pi sungah, thu tawmkhat hong gen nuam ing. Tua ma in ah kong gen ma in ah a sawnsawn in ah, nidang kum 10 cin lai hiam maw khat in ah, pawlpi makaihna tawh Khuado pawi bawl hang a, tua laitak a an nek thungen dingin ah Grace Assembly, hi pawlpi panin ah Siamah Hau Lun Cing sam hi hang. In ah tua laitak a tua nget ciangin ah, aman huamkim thungetna khawng tawh, thon ngen hawm in ah pai a, in ah bang te a ci leh, A tua vai a gen gen ciang a ken bang ci ka hiam cih leh, a tua khatvei sun, khatvei sun mi zahta lakah mate, Khuado pawina an nek thungen in lungdam lua ahih manin ah, a lunggulhna tam lua ahih manin ah, a nget a dihna lungdam hi ding hi. Tua pen i theihsiam ding kul ding hi na ci in ah, tua mah bangin ah ko pawlpi upa cihte pawl khawng zong a pulpit tung khawng a ding ding ci zong khawng lo ko ciangin ah, tuni in ah genna pawlkhat ah mate, a tam luat khang le zong non maitam ding in ah pan kum nuam ing. Tua in ah a masa in ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh, pawlpi upa ci in ah ko ka din gem ngam uh hangin ah, ka gen ziam mah in ah, a taktak in ah i upna khawng, i Kha Siangtho neihna khawng datman bang a, computer bang a, a kimu thei hi leh, ko khawng sangin ah, pawlpi mi tampite na Kha Siangtho neihna uh, na upna uh lian ka tham hi hi. Tua in ah ko zong bangmah i tuan khol lo in ah mate, note vang mah tawh, note i mailam kong muh ciangin ah, i Topa vang le note vang mah tawh, Pawlte in ah cun kai mi, kai cun mi a ci mah bangin ah, tha a la la ahihna uh tua kan gen nuam ing. Tua in ah, tukum i pawlpi thubulphuh, i pawlpi thubulphuh pen Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho tawh kidim nuntakna ci in ah hih bulletin sungah i muh, i muh hi. Tua in ah Kha Siangtho tawh kidim nuntakna ci a hong phuankhia pen i siapa mah in ah lamdang sa ing. Lamdang sa ing ka cih teh ama i ngaihsutna mawkmawk hi lo a, Pasian Kha Siangtho in ah a theihsak, Pasian Kha Siangtho in ah a hilh hi ding in ah ka ummawh hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho tawh kisai pen, keimah ngaihsutna in ah i ngaihsutna ziang khat pen, pawng deuh i ci diam, kicing khol lo i ci diam, tua hong zah khat in ah ken sang ka hih manin ah hih Kha Siangtho tawh kisai, Kha Siangtho tawh i kidim theih nadingin ah Kha Siangtho i neih masa kul masa ding hi. In ah Kha Siangtho nei in ah Kha Siangtho tawh i kidim cih ciangin ah i mahmah khangto ding a, i innkuan sung khangto ding, tua pan ah i home cell khangto in ah, tua pan ah i pawlpi zong khangto lo a phamawh ding hi ci in ah tua thu, kei i telzia them lo khat, pawlpi khantoh nading tawh kizui ahih manin ah tua pen them lo khat hong gen nuam veve. In ah Kha Siangtho tawh kisai in ah, Kha Siangtho tawh kisai in ah i zakzaksa thu tampi om ahi zongin ah them lo khat mate, a vekin gen, i theih sunsun teng gen ding ci leh hun bei lo ding ciangin ah Kha Siangtho mate, Kha Siangtho tawh kisai pen, Roma kha lian 8 sung khawng ah, Roma a kha lian 8, 9 pan 10 a en suk leh, Jesu Khazih in Kha Siangtho a nei lote pen Jesu Khazih tawh kisai lo hi ci in ah, na na tel gen mate in ah, tua ciangin ah, Galati a kha lian 4 a neu 6-na bang bang ci hiam cih leh, note in ah Topa Pasian pen Pa aw, Pa aw na cih theih nading un ah, Pasian in ah a Tapa Jesu Khazih Kha Siangtho pen note sungah hong paisak hi ci. Tua hi in ah, tuni in ah Kha Siangtho tawh kisai pen, Kha Siangtho te in ah biakinn Korin masa a kha lian 16, a neu 6, a kha lian 6 a neu 19, 10 ci bang dan ah, tua bang dan ah Kha Siangtho tawh kisai pen a lo thei lo. Lam khat pan gen a ci leh, Kha Siangtho i neih kei leh Pasian tanu tapate kithei lo. Kha Siangtho i neih kei leh Pasian tapi lo mahmah a kithei nai lote i hihna a thak in ah, phawk in ah, tua pen hih Kha Siangtho vai pen deihtak in ah i ngaihsut phat ding in ah pan gen nuam ing. Tua in ah kei telzia ah mate, tuni i lak a gen mah bangin ah sermon dan lai khol lo in ah, pawlpi khantoh nading in ah Kha Siangtho neih loh phamawh hi cih bulphuh a, tua hong sia tawh hong gen nuam a kinei hi. In ah Kha Siangtho kisai in ah Lai Siangtho Piancil pan pan ning ci leh mangmuhna ding om hi mate. Piancilna ah bang ci hiam cih leh, a lian 2 a neu 17-na ah, tua singgah, tua singkung i a gah na ne kei ding uh hi. Na nek ni un ah sa lo ni uh, I kan man ti yam. Na ne nu na si, na si ding uh hi ci mate. Ne i mate i sa, so kian kian. Ne i a si na. Si lo. Mate. Ina Topa genna bang hiam ci a, kei telsia bang hiam ci le. Tua ni a kipan ina, Adam le Eva sung pan ina, Pasian Kha Siangtho pen paikhia hi. Pasian Kha Siangtho pen Adam sung pan ina paikhia ahih manin ah, Topa muhna ah Adam pen tua ni a kipan a si hi. Sado nih vei e kan man ti yang. Ci-in ah na gen in ah, tua tawh kizui mai na mate. Tapidaw dai lote ci tin ei sak te ciang, i la saknate bang sa hiam aw? En ven mawhna, en ven mawhna, khuamial thong hiam hiam sungah mi tul tampi kihen in om uh hi. Gupkhiatna ngah nai lo, Kha Siangtho nei nai lote pen tua bang dan a i gen hi. Mate, la sungah i sak hi. Tua bangin ah Efesa kha lian 2, a neu 2, 4na sung khawng bang Paul in bang ci hiam cih leh, mawhna sungah a si, mate, mawhna sungah a si note pen Pasian in ah Jesu Khrih hangin ah hong nungsak hi. Tua ciang a ngana bang a ci leuleu hiam cih leh, mawhna sungah a si eite ci-in ah a na genna. Mate, Kha Siangtho nei lo nai lote, tulai kampau leh Jesu Khrih pen guppa lotpa a sang nai lote pen mawhna sungah a si. Adam pen si lo napi-in ah Topa muhna a si, a neng ziau kipan. Tua mah bangin ah ei tuni-in ah Jesu Khrih guppa lotpa a sang lo, Kha Siangtho kineih nai kei ngialngial leh tua pen Lai Siangtho genna, mate, Topa muhna eite pen a si, a si a hun, mate, tua bang dan hi na, tuni-in ah i dinmun, mate, TBCY pawlpi kia pan biak ni na, tuni-in ah, mate, a si kici leng bel, en khawng tek kitot pau te maw, ina kei phat mahmah lo, kei ang pil mahmah lo, kei ang lian mahmah hau mahmah lo, kei misi lo ci na hiam, kici kha ding hi. Ahi hang Kha Siangtho na neih nai kei leh, Jesu Khrih guppa lotpa na san nai kei leh, misi mah hi teitei hi teh, hi teitei hi hang ci-a i tel ding na tua pen bangci dia. Tuni a thakin ah mate, pawlpi khantoh nading na tua pen a basic mah, a mungpi ahihna tua hon gen nuam hi. Tua leh Kha Siangtho koi bang a nei thei mate. Gupkhiatna tung in ah, Bible kem a zong mate, Sia Pau Lian tung in ah nasia takin ah hon gen na tampi sa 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 sa. Tua ahih leh mate, tuni in ah ei i Luther pawlpite Kha Siangtho i neih dan, i Pasian tanu tapa ahih dan, gupkhiatna i ngah dan koi bang dan hiam cih gen ning ci leng thu tampi om ding ahi zongin ah, tuni in ah Kha Siangtho tawh i kidim nadingin ah, tua Kha Siangtho i neih photphot nung ding a, tua Kha Siangtho i neih nadingin ah bangci dia, bang dia process ci na mate. Sen zong lo tung khawng a, bang a thok ciang a sen a, sen a, sen a, i thok tuk bang dan in ah kei i tel ziau, pawlpi mite tungah tha pia nuam ing. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrih guppa lotpa i san nai kei leh, ei pen dawimangpa tanu tapate, mate, leitung mite, hih lai mawk hang a Pasian tanu tapate i hi ding tua. A thupina Kha Siangtho koi bang a kingai mate. Ina Kha Siangtho pen mate, i gen i theih sa mah bangin, singlamteh tungah Jesu Khrih hong sihna in ah kei a ding hi mate. Johan bang ci, a tapa, a tapa le dong a, Topa Jesu mute, en un, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno. Singlamteh Topa Jesu bang ci, a mupi hi mate, a sep a bawl in teng dong. Ina tua singlamteh tungah mate, hong si Jesu Khrih hangin ah eite pen gupkhiatna ngah in ah, piangthak in ah, Pasian tanu tapate i hihna tua pen i theihsa hi, i zaksa hi. Ahi zongin ah tuni in ah a thakin mate, pawlpi khantoh nadingin ah kon gen thu na bang hiam cih leh, na theihna le zakna na thuak ciang tua hiam mate, na kha taktak tua hiam, na lung taktak tua hiam, tua pen ngaihsut huai hi ci-in ah kon gen nuam ing. Tua in ah Mangmuhna kha lian 3 le 20na, kei in kongkhak gei-ah mate, dingin kongkhak kik om hi. Khat pa in ah, khat peuh in ah a aw za in ah kongkhak hun leh, tua nu, tua pa kiang ah lut in ah, amah tawh an le khawm, ti lo khawm ding hi, a ci. Jesu Khazih tua Kha Siangtho pen a hong lut theih nadingin ah, mate, a hong lut theih nadingin ah, en tawh hon thei lo. Hong pai aw, pai aw, ci tawh Topa Jesu hong pai ngei lo ding, mate. Tua hi in ah, tua Topa Jesu i kha, i lungsim sungah a hong lut nading, Kha Siangtho tawh kidim theih nading ah, Kha Siangtho i neih nading tawhtang pen en lo, hon thei lo. Kuamah tawh hon theisak lo. Ahi zongin ah, singlamteh tungah hong si Jesu Khazih in ah, ka mawhna ka khialhna khempeuh hon puakkhiatsak khin zo hi ci-a i thuak tawh hi lo a, i lungtang taktak tawh i sanna in ah, Kha Siangtho hong lut theih nading ah i lungsim kongkhak pen automatic a hong kihong in ah, tua tawhtang pen Jesu Khazih gumpa honpa in sang ing ci-a na lungtang taktak tawh na sanna in ah, na lungtang kongkhak na honna tawhtang hi a, tua tak ciangin ah tua Jesu Khazih pen i sungah, nang sungah hong lut in ah, tua ciangin Kha Siangtho pen i sungah hong lut in ah, tua ciangin pan takpi-daw taktak, Pasian tanu tapate taktak a i theih hi hang ci. Tua pen kei telzia hon gen nuam hi. Lam khat hon gen kei leng, Piancil lai-a Adam le Eva sung pan a paikhia Kha Siangtho pen Pentecost ni-in ah hong kibua in ah, tua Kha Siangtho mah pen tu dong mah hong kibua, hong kibua, hong kibua in ah, mi khempeuh i, ei bek hi lo, mi khempeuh i lungtang kongkhak kivak a omna ah, lungtang kongkhak sungah Adam le Eva sung pan a paikhia Kha Siangtho hong lut kik theih nadingin ah, Jesu Khazih in ah singlamteh tungah kei adingin ah si zo hi ci-in ah i lungtang taktak tawh i san ciang bekin ah, Topa Jesu i lung, hong lut nading i lungsim kongkhak kihong in ah, tua pan Kha Siangtho a nei, a nei pante hi hang ci, a neite hi hang ci. A thakin ah kei telzia hon gen kankan nuam hi. Hih thu bang hangah gen ka hiam cih leh, mate, hih thu bang hangah gen ka, Kha Siangtho hi pawlpi khantoh nadingah a thupina, Kha Siangtho lo in ah Pasian tanu tapate kisuak thei lo. Kha Siangtho nei lo in ah. Tua in ah khatvei ngaihsun ciang leh Mate a khan lian 3, a khan lian 36na, Pasian tinna, Pasian tinna le ama gam na zong masa un a cih i a khiatna taktak pen Kha Siangtho na zong masa un a cihna hi in ah, Mate a khan lian 7, a neu 7 pan ah, ngen un, a ngente ngah ding hi, zong un, zongte ding hi, kongkhak kiukiute bang khat ci-in ah, na tate un ah masa ngen le gul pia ding mi kua om hiam, mate. Pong un ngen le sawm pia ding mi kua om, mate. Tua bangin lo, leitung mite mi gilo, mi siate hi na piu ci-in ah, na tate tawh a hoih a pha pia nuam lo leh, vantung a na Pa un a hoih a pha hon pia sem lo ding hiam ci-in ah, Mate a khan lian 7na a genna i mu hi. Tua thu i a laigil taktak pen Luka sungah kimu kik in ah, Luka khan lian, a Lai Siangtho mahmah tawh gen maw. Luka khan lian 11na maw. Tua bang ngeingei mah na na gen kik in ah, tua leh bang gen hiam cih leh, a ngente kipia ding, a zongte kimusak ding, mate. Note na tate tua leh tak pia nuam lo leh, vantung a om na Pa un ah Kha Siangtho hong pia zo lo ding hiam ci-in ah, tua laitak ah siangtakin na gen hi. Tua hi-in ah Kha Siangtho i neih phot loh in ah TBCY pawlpi pen kip masa in ah khangto ngei lo ding hi a. Mate, bang i gel bangin ah mihing hihna ciang bek tawh hi ding a, Kha Siangtho i neih himhim ciang bekin ah bangci dia khangto ding, a man thei ding koi a. I cih mah bangin ah i nget ding, Pasian gam le dikna i zon ding, i nget dingin ah na dangdangte hi lo in ah Kha Siangtho nget ding a, Topa Jesu in hong kan hi. I ut ut, mate, a tuamtuam nget, tua hi lo zaw in ah, a masa in ah Pasian gam le dikna na zong masa a cihna, Kha Siangtho na zong masa un, Kha Siangtho na nei masa un, Kha Siangtho na ngen masa un a cihna, tua pen i phawk ding ah deih. Tua kizom mai in ah Mate khan lian 7, 22, 23 a sim suksuk leh, tua ni ciangin Topa, Topa ci peuh vantung gam tung na tung lo ding hi. Tua tawh ka Pa deihna banga a nungtate bek Pa tungah upna kitung ding hi. A cihna zongah a taktak hih laitakah Pasian deihna i cih pen Johan a lian 6 a neu 18, 19 na na kilang kik in ah, Topa aw, nungzuite lawm ci, Topa aw, Pasian deihna banga gamtat ding pen koi bang dan hiam ci a dot ciangin ah, Topa Jesu in ah, Pasian in hong sawlpa Jesu ka hi upna in ah, amah a kawl lai tak pen ဘုရားသခင် စေလွှတ်တော်မူသောသူကို ယုံကြည်ခြင်းအကျင့် tua upna pen gamtat hoihna tawh lasuk lian in ah, Jesu Khazih i upna, tua a geh tua lian pen Pasian deihna banga nuntakna, gamtatna hi ci-in ah Topa Jesu a na gen kikna hi in ah, hih tawh kisai zong i theology sa dia khat a tuamtuam peuh om thei maimai ahi zongin ah, hih sana a genna, vantung a ka Pa i deihna banga a gamtat ding a cihna in ah, Kha Siangtho a gente, Kha Siangtho a ngahte a genna hi in ah, a nuai simsuk leng bang ci lai. Mate siap yang tawh bek kan ti kha lo mah. Ina, a nuai bang gen la. Tua ni ciangin Topa aw, nangma min tawh thuhilh kawikawi lo ka hi uh hiam? Mate, nangma min tawh thuhilh kawikawi. Thuhilh kawikawi khempeuh zong Kha Siangtho nei lo na hi tua kei. Mate, tua ni ciangin nangma min tawh na lamdang bawl hi lo ka hi uh hiam? Na lamdang bawlna, kizui kawikawi, kizui kawikawi. Na lamdang bawlna, lamdang bawl thei khempeuh Kha Siangtho nei lo ahihna hi test. Tua ciangin ah, tua ni ciangin Topa aw, mate, Topa Jesu in ken bang ci ding tel, note kong thei ngei kei hi. Mate, ka ci ding hi, a cihna ah, a gen nopna pen bang hiam cih leh, Kha Siangtho nei lo hi a, Pasian thu gen gen pawlkhat zong om. Tua ciang na lam taktak pi a bawl pawlkhat tawh, mate, ina, dawi nangawn Kha Siangtho nei lo hi a khawlkhia tampi om ahihna hih Lai Siangtho sungah hon gen ina, tua ziak ina, tuni ina Pasian deihna i cih pen Kha Siangtho i neih ding mah a gen ahihna tua pen a thak ina bangci dia hon gen phapha nuam hi. I gen sa mah bang ina tua lo ina, tapidaw nuntakna kipan thei peuh mah lo ding hi hang cih hon phawksak nuam hi. Tua ina Kha Siangtho tawh kidimna cih kong gen toto ning ci leh, i tel lian zong kibang lo ding, bang hun tampi om le ciang ina, hih Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho nei photphot leng Kha Siangtho tawh ki hi a. Cinopna ina Kha Siangtho tawh i kidem theih nading ina, pawlpi mi lian khon ngen khuina bang hiam cih leh, a nam tam deuh lian a masa ina bang hiam cih leh, Galatia a lian 2 a neu 20na bang hiam cih leh, Jesu e, Paul ina, kei ina Topa Jesu tawh singlamteh tungah ka si zo hi. Ahi hangin kei ka nungta lai hi. Tua ka nuntakna ina kei hi nawn lo ina, ka sungah a om Kha Siangtho Jesu ka hih hang hi ci-a hong genna tungtawn ina bang mu hiam cih leh, Kha Siangtho tawh i kidim theih nading ina, i sungah i leitung lungsim khempeuh a si bangin ngaihsun ina, tangsak nawn lo ina, Pasian i deihna bang hiam ci-a, Pasian deihna banga Lai Siangtho sima, Lai Siangtho tawh, Pasian i hong hopihna tawh, thungetna tawh i kalsuan toto-na pen tua pen Kha Siangtho tawh i dim nadinga, i kal tawh, i kalsuan toto-na hi ci-in ah, a thakin ah ka nuam ing. Ina, tuna, tuni-in ah, kon gen nopna lai dangah, kon gen nopna dang khat bang hiam cih leh, tuni ei kum 17 cinna, i gen kum 18 cinna mah leh, i hih laitakin ah theihuai pawlkhat hong gen nuam mahmah leh, tua teng tawh lamdang pai to dih hi. Tu laitakin ah pawlpi mi haizah teng inn za le inn sawmnga le inn nga pha nga, mimal in ah 999 pha hiam. Gamdang a om 43, innkuan 13 pha in ah, mimal in ah 447 pha hiam. Tua zawh ciangin ah a gawm in ah, a biakpi in ah inn za le inn sawmkua le inn giat pha in ah, tua zawh tak ciangin ah a gawm in ah, mimal gawm in ah inn 1396 mimal pha hi hang. Mah leh, tua in ah, tua zawh ciangin ah hunbit nasemte, i tua kisai in ah hun pawlpi kemsia pen sagih nei hang a, Lai Siangtho sang a sem pen 12 pha hi. Zuk nasem Lai Siangtho sang le ei pawlpi zuk a zuk nasem pen giat pha in ah, a vekin ah 27 in ah, mission ah a sem pen mi thum pha a, a biakpi in ah 30 pha hi hang. Tua hi in ah, ka luat tak ciangin ah, pawlpi sungah love gift ci a, love gift pia a, mate, i hih pen hi ngah pha in ah, mate, tua luat ciangin ah, tua pen hi music neng bang neng, sound system tawh kisai a kipiakte hi in ah, choir leader te pawl hi in ah, tuate pen a biakpi in ah ngah pha in ah, tua luat tak ciangin ah, Sunday School siamahte gawm pen 18 hi in ah, a biakpi in ah, mi 53 pen i pawlpi sungah nasem silbawl a a om i hi hi. Tua hi in ah, nasem pawlpi sungah nasem silbawl a i omna ka gen lo in ah bang hiam cih leh, ya, Efesa lai 3 mah tawh i gen kei leh, i thugen pen bang ci dia, pawh dia pen ka ci nuam na hi mah teh. Efesa a lian 6, 8, 5 pan a 8na sungah bang ci hiam cih leh, အစေခံကျွန်တို့၊ ခရစ်တော်၏ စကားကို နားထောင်သကဲ့သို့ ကြောက်ရွံ့တုန်လှုပ်သော စိတ်နှင့် ကြောက်ရွံ့တုန်လှုပ်သော စိတ်နှစ်ခွမရှိဘဲ လောကီသခင်၏ စကားကို နားထောင်လော့။ လူတို့၏ စိတ်ကို နူးညံ့စေသောသူကဲ့သို့ မျက်မှောက်၌သာ နားထောင်သည်မဟုတ်၊ ခရစ်တော်၏ ကျွန်ကဲ့သို့ စေတနာစိတ်နှင့် ဘုရားသခင်၏ အလိုတော်ကို စောင့်၍၊ လူ၏အစေကိုသာ ခံသကဲ့သို့မဟုတ်၊ သခင်ဘုရား၏ အစေကို ခံသကဲ့သို့ ကြည်ညိုသောသဘောနှင့် အစေကို ခံကြလော့။ ကောင်းသောအကျင့်ကို ကျင့်သောသူမည်သည်ကား၊ ကျွန်ဖြစ်စေ၊ လူလွတ်ဖြစ်စေ၊ သခင်ဘုရားလက်တော်မှ အကျိုးကို ခံရလိမ့်မည်။ ခံရလိမ့်မည်ဟု သိမှတ်ကြလော့။ A cih mah bangin ah, Pasian na sepna, mate, a diakdiak in ah, khasum i piakte in ah, khasum pia cih ciangin ah, nasep thaman ding mah hi lel. Ahih manin ah, khasum sangte in ah, kua, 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 kua hi in ah, hih Lai Siangtho hi hong lamlahna bangin ah, i kalsuan ding a, i pawlpi a i minam a dingin ah, citak tak a na i sep dingin ah, bangci dia, hong hanthawn nuam hi. Hih laitak a gen pen, company nasemte, kumpi nasemte a genna hi. Mate, company nasemte, kumpi nasemte in ah, Topa Jesu in mai a nasem bang dan a kituat in ah, hanciam in ah, hanciam citak ding a deih mah bangin ah, ei Pasian min tawh nasemte, mate, khasum sangte a kipan khasum sang ei bek in ah, Topa i na sem i lam kiphawk in ah, citak tak in ah, cilgil tak in ah, mate, i sep ding tua pen hoihsa hi. Meeting khawng a gen gen thu khat in bang hiam cih leh, Mualmemte Do Sian Thang a cih khat thu hi. Khatvei lai in ah, tua kum piak lai in ah, hong paisuk in ah, amah pen Israel ah, mate, Israel ah Holy Land ah pai ding in ah, a visa a lut leh ngah lo. Ngah lo in ah, tua leh a zing ciang a om lai ka sak leh, amah a om, ken a visa ngahsa in ah, amah pen a visa ngah lo in ah, a tua nitak a a na ciah to sise. Tua lai in ah hih bang dan a, mawtaw om lo in ah meileng i ven ah, meileng khung meh tawh Phalam ah na ciah to na, Phalam ah sang sian sem hi na. Tua leh ka kihopih kik uh ciang a, siapa aw, bang ding a, Zangkong ah u le nau nei lo le hi lo. Ni khat ni nih bek tang lai lo a, bang ding a, hih bang lo lo a ciah to ka hiam, le hiam ka cih leh, kei u le nau kiang a pai ding a pai lo. Israel pai ding, visa ka ngah loh ciang a, kei ciah to in ah, Phalam ka sep ding tampi om hi, a cih mah bangin ah, ei Pasian nasemte mate, i vekpi ci ding, cilgil tak a na i sep nading, tua pen ka hanthawn nuam hi. Pasian na, Pasian na sem ta leh, sem ta kei leh, Zomite in ah, nang kei in bang gen hiam cih leh, hih amah Japan te tawh kithuah hi in ah, hih Japan te pen a kumpipa mai a nasem bang dan in kituah ci-in ah, hi mahmah lo in a nasep kik dan uh a cih mah bangin ah, Pasian in ah i sepna, i pawlpi a i sepna, citak tak a, mate, i hanciam nading in ah, pawlpi pa khat, makai khat ahihna tawh tua thu ka gen nuam lai hi. Tua tak ciangin ah, pawl sung kivanna, pawl sung nasepnate ah zong, mate, i hanciam theih dan hanciam in ah, i cih mah bangin ah, angsung thu bek mah koih lo in ah, mate, angsung thu koih lo in ah, Topa min tawh i vaihawmna, i ngaihsutna, i sungciatnate ah zong, hua nu hua pa tawh khatvei kikamsam ei ka te, ama cih pekpek nial in cih bang dan hi lo in ah, mi tungah ding lo in ah, thu tungah ding in ah, i Topa a ding in ah, a makai, a sem a bawlte, a citakte i hih zawh nading in ah, Na khawm nuam. A diakdiak in ah sum le pai vai ah. Tuni in ah i sum le pai pen kum khat a i sum zat ding a i budget liamna pen teng tul le teng tani. Hi in ah hih sum hih zatnate ah zong ken hih laitak ah mun ka lak manin ah pia khat pia nih a nem thei thei ding in ah koi bang dan in ah vaikhawm ding ka hiam ci in ah mi hong thei ding, mi hong kawk ding lau man pek tawh a thuman a citak hi lo in ah i ut bangbang in gamta ta le kua ban hong theih loh ding laitak mah in ah sum thu pai thu ah zong pia khat mah zong pe lemsak lo a, a cilgilte i ta ding in ah zong kon hanthawn nuam ing. Tua in ah a tawpna kon gen nopna bang hiam cih leh Zomite, Tedim mite, TBC pawlpite i khantoh nading in ah angsung thu tawh vaihawm lo in ah Pasian mitsuan in ah, ka leh den ah, ka sungah hong kithuin mah bangin ah Pasian mitsuan in ah, Pasian in hih san ah Pasian om leh koi bangin sungkhiat hiam, koi bangin ah ngaihsun hiam cih ngaihsun in ah mate. Zawta bangin ah, Zawta bang ci, a tonu in ah zol in ah, ahi laitakin ah aman bang ci, ka pa in ciksak kei va, kei na pasal in ciksak kei va, ci lo. Hih a lian mahmah mawhna bawl in ah ka Pasian pen bang ding in ah mawh ding, ka Pasian tawh bang ding mawh ding ka hiam a cih mah bangin ah eite zong tua bangah a ci thei ding in ah bang ci a, ka pa uh cian mate, 39 dau tua pen in ah tua bang dan in ah a citak ding mate, a thuman ding in ah Topa in hong deih hi. Tua ahih ciangin ah mailam i kalsuan nadingah mate, TBC pawlpite i kalsuan nadingah angsung thu tawh mate, i law i gualte i phattuam nading, ei phattuam ding tawh hi lo in ah Pasian minthan nadingin ah i pawlpi i kalsuanna ah i theih laina i hih ding tua pen hong hanthawn nuam ing. Tua in ah a tawpna ah kong gen tua pen ah bang hiam cih leh, management kisai mate, ei tungah a minthang mahmah mah Peter Drucker a cihna bang gen hiam cih leh, kipawlna a policy bata i bang ei lo khat peuhpeuh ah angsung thu a omna leh tua kipawlna pen kisia ding a a kipan hi ta hi, ci-in ah a gen mah bangin ah tuni in zong Topa in hong lamlahna bangin ah Pasian nasem i hih mah bangin ah Pasian nasem bang i nei in ah Pasian deihna bangin ah Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho a nei, Kha Siangtho tawh a kidim Pasian tanu tapate in ah Kha Siangtho in lamlahna bangin ah citak takin ah i pawlpi le i minam a dingin ah na sem ning ci-in ah tua teng hong gen lel nuam ing. Topa in ah a hoih sunsun i cin nading, nuntak nading in ah Topa in ah thupha pia ciat ta hen. Amen. Zingkal pha. Zingkal pha. Zingkal pha. TBCY in ah i zat kha thum sim, kha thum sim in ah Pasian a nei piak i sawm a khatte, pawlpi makai siate, pawlpi upate, numei makai, khangno makai, Sunday school makai, pasal makaite in ah hong khon in, tu-in ah tua a ngah hun hi. April, May, June kha thum sung i piakte. Pawlpite in ah sawm khat i piak pen i laitak ah i muh mah bangin ah teng 290 le teng 9 le tul 20 le 630, US dollar 100 tua hi a, tua khawm le hang teng 300 suak ding hi. Piaksa teng 300. Tua ciangin ah nupite, pasal kipawlnate in ah teng 7,950. Numei kipawlna kilawmtatnate in ah teng 12,624,150. Khangnote in ah teng 9,7,450. CE Department, Christian Education te in ah teng 175,000. Ahi na, kiam loin Pasian in hong khangsak ahih manin ah lungdam hi hang. A vak zote Pasian thupha hi a, Tung nuai ngei nuai mah va vakin nai 10 zan 12 in a man zo in a man dong mah uh. Citak takin ah hong vak uh a, thu hong ngetsak a, i zai ngah manin ah Pasian min phat nuam hi a. A vakte tungah Pasian in mailamah Pasian a dingah a manlah zo a hat semsem dingin hong siam hen la, a piakhia pawlpi mite tungah zong Pasian a thakin thupha pia ta hen. Tu-in ah kha thum sung i piaksa, innkuan kimkim in, mimal kimkim in i piaksate Pasian tungah apna nei-in, i sum bek ap lo-in ah i nuntakna zong ap nuam i hih manin ah i vekpi in ah ding ni. Sumpi ap ni. Lungdam ung e Pasian. Kha thum sung tawntung nek ding dawn ding nong sik a, sil ding ten ding nong sik banah, dam loh hun ciangin zong zatui zaha nei nading hong sikin, tua teng banah Topa, nang a dingin sawm a khat it loin kong piakte uh zong tu-in ah na mai-ah kong ap hi ung. Pawlpi pana sawm a khat hong kipia teng 300 te ahi zongin, pasalte in hong pia teng 7,950 ahi zongin, numei kipawlnate in hong pia teng 12,62150 te ahi zongin, khangnote hong pia teng 9,750 ahi zong, C department te hong pia teng 1,75,000 te zong na mai-ah kong ap uh hi. Hong sang inla, nang a ding hong zatsak in. Hong pia nuam ung tampi, zonna vaina, Topa thupha pia inla, ka muh ka ngah sun uh zatui le patauhna, cihmawhna zat ding hi loin, nangma min phatna, nangma tua lungdam kohna tawh zat theihna hun thupha hong pia ta in. Hih sum le a pia mimal khempeuh na mai-ah ding na tate na khut sungah ngapin, Topa Jesu min suang ngen ung, hehpih in Topa Pasian aw. Amen. Tu kei ni lungdam hi. TBCY pawlpi kum a pian zawh kum 18 a cin ni-in ah, tua bangin i pawlpi mite a i thei teng kikhawmin, tua bek hi loin damlohna hang tawh hong kikhawm mengmeng zo lo, hong lunggulh kiau ding, i biakinn a lungsim sungah a gelgel ding i pipute zong upate in ah sam ni, amau mahmah zong mu nuam hang, biakinn sungah hong tut uh ci-in ah, hanciam in kisam a, i pipute hong pai man ah nakpi takin a lungdamna nei a. Koi ding bel hong dingsak lo ning, na lau kei uh. Khut lam zo ci uh. Kalelpa, Kalelpa, Kalelpa khut lam, khut Pa Dong, Sian Dong, ding kei, ding kei. Pa tate thuman lo. Ding pa ni. Kual dinna pa nang tun lo khat veve kikhawm lo nai lo tu niang tun. Tua ciangin ah kuam lai pi niang nang dong kikhawm pa ei ah. Dong ding mahmah ding uh tun. Tua ciangin ah Pa Ci Lian Pau. Kikhawm. Tua ciang a nang kuan dan Pi Ni Ngai Lian. Ning diu. Tua lo kua lai guai. Sia lau pen na tua lai ciang hi apa. Tua group apa nai lo. A khut la pe le ding ding nang. Nang pen khut la pe tua ya lo ding ding ding. Sia lau. A mu ding ka tua. Mun da hangin. Tua lo kong phawk, kong mu kha lo kha hiam. Ti lam pan kimu thei ve, mei nam le lai siang. Lungdam hang, kum 18. Tun mai te 19, 20, a ban na pai to ding hang a. 18 lai zong kilai e. Hong sam e. Hong la nang te na ci le, nong zon sak kha ku le, hong kila nawn lo ding e. No thuak pai lo ding. Tua pen thu ngen ni, Pasian sep la bawl a ni lo hi. Tua bek tham lo hi na. Hih i Kayin sanggamte in ah kum khat sungin ah pawlpi nih nei uh a, tua pawlpi nih un ah gamla pipi pan ah a pawlpi a, a mi khen a ten aw, a khua pawlpi uh a ciah in ah minsapna nei ding uh hi. En minsapna nei lo ka tawh i theih teng minsam na sa nuam ten sa, thugen nuam ten gen, tua bang a bawl hi. Ahi hang Pasian in i pawlpi ni a, July kha nipi masa pen pawlpi nipi ni a, i pawlpi mite mun tuamtuam pan puak hi. Mun tuamtuam pan puak hi. Hia lam pan pan le America panin ah Lun, Lulun maw? Hong ding dih o, hehpihna tawh. Kung bel sia lo ci o. Tuna hih lamah pai phei le hang Siamah Dal Cing, Germany pan a, Lun pen America pan Siamah Dal Cing, pawlpi mi mah sim mai ding amah. Bang hang hiam cih leh pawlpi a ding thu ngetsak den, i pawlpi a ding a hih zawh lam uh den. Siamah Dal Cing, Salai Kip, Lai Siangtho na thei ding uh a, Salai Kip zi, Salai Kip bang kihawm nong hi amah. A nong ka cih ciangin a man lah tampi khawng kal a. Siamah Dal Cing. Tua ciangin ah hih lamah kua om lai? America pan, Germany pan, Norway pan, U Lang. Oi, U Lang. U Lang ding. Ken Norway ka pai lai a, amau inn tung kai ciang ken a min pin sam ngam lo hi nge. U Lang. U Lang hong ciah khin. Hong ciah. Tuangpi hong ciah khin. Hih thu pen mah pen na ngaihsut mahmah kul ding hi ci. Tua, nang na ngaihsut kul ding hi. U Lang ka tawh Norway panin ah. Tua ciangin ah Singapore pan le uai. Yong khana Sum e, Sum. Sum kihawm lo ia. Kihawm ding nung ding ina kihawm a. Sum Singapore pan. Tua lo Singapore pan nang yong khana. Germany. Germany pan hong lai ia le. Om lo ci bo. Tun gamdang pan a hong ciah ding. Pi Luai la. Lashu pan a hong ciah Lunpi. He. Amau. Siapa kihawm ia. Hong kihawm maw. Pasian piaksa tapa khat Isaac ci e nei uh a. Tua ei kiangah hong pai in ah tua bangah kikhop kik thei man i Sunday school sia mah hong sia thang ngei man a lungdamna tampi nei hang ci. Tua lo kong gen kha lo om kha in cia. Bang bang hi ta leh kum 18 a pha khin Tedim Tuiphum pawlpi Zangkong in ah Khazih le minam a ding bulphuh in kalsuan tum hi ung. Khualzin gamvakte Zangkong nong pai ciang i Pasian le minam kan in ah hong kikhawm den un ci-in ah hong vaikhak nuam lai ing. Topa'n thupha pia ta hen. Amen. A sang lo ka den na yong na le. Khazih sungah ei kum khat hi hang ci. sawm bang gualzawhna hong piaksak ahih manin ah nak takpi in lungdam a, pawlpi in ah zihtak tau le lungdam kohna letsong piakna nei nuam hi manin ah, letsong piaksak in siapa le a huh in choir leader sam masa a, a min kong sap uh pulpit tungah kaito in ah siapa khut sung pan letsong hong san ung. Kong ing. Khatna ah Lia Pa Sian Mang, Physics, Chemistry, Bio, gongtu thum ngah hi. A pa pen Pa Hang Mang le Nu It Ti te tanu hi. Pai zo hiam? Sansak thei ngam hiam? Aw, pang pai e. Come on, come on. Nihna Lia Lian Zun Cing, Physics, Chemistry, gongtu nih ngah hi. A pa, Pa Nang Lian Kham. Thumna Lia Niang It Zom, Chemistry, Bio, bata gongtu nih ngah hi. Pu Aung Min le Nu Cing Suan Man te tanu hi. Tang Khup Lian Tuang, Pa Go Cin Sum, Nu Ngin Sian Cing te tapa hi. Tang Thang Suan Khum, Pa Neng Khan Cin le Nu Cing Khan Thum te tapa hi. Sang aw. Tang Lian Suan Mung, Pa Mung Tung Nung le Nu Ning San Lun te tapa hi. Tang Lian Suan Mung. Sa, sa, amai lo maw. Tang Gin Thian Hum, Pa Ngin Za Thai ta. Lia Cing Sian Nuam, Pa Sian Cin Mang le Nu Khup Khua Nem te tanu hi. Lia Vung Zam Lun, Pa Nang Thian Mung tanu hi. Lia Esther Sian Hoih Cing, Pa Kham Za Cin tanu hi. Lia Esther Sian Hoih Cing. Letsong piaksak siapa le a pu, ka lila lam. Mipi sungpi lam lam zong suak zong. Na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansate an tawh kidim ding a, beel limletin lenggah zo na nei ding hi. Sumpi don laitakin ah trumpet vocal band te tung panin ah Pasian thangpaihna la. Vanglian Topa, Namgung khua sungah inn mun khat in teng 10000 10000 a mat laitakin, Vanglian Topa, leipi vanpi tuipi tawh kilei zo lo kha hotkhiatna Topa nangman na tanu tapa tanu pia. Tuni Topa Pasian kote lungtang sungah na suangpi ahi Jesu Khazih le Kha Siangtho tawh kote biakinn hong phutin na pawlpi nong phut manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi hi. Amen. Vanglian Topa Pasian tuni na tanu tapate a thei zahin na biakinn siangtho tawh kaikhawmin nangmah biakpiakna kong piakna uh ah Topa Pasian ka zon ka vainate uh panin Topa nangman thupha hong pia in Topa ka hih zawh ka sah zawh Topa Pasian sehsuah tawh ahi zongin cippiakna tawh ahi zongin nupite i Topa Pasian anphamte kutphamte tawh ahi zongin ka nuntakna uh ka vekpi un hih nate hih na vaite tawh na mai-ah kong kiap uh hi. Vanglian Topa Pasian nangman na siangtho. Pawlkhat in nai zong en kin ta kum maw ing. I nai la cing na dawn. I bulletin a lai se ming tam mahmah lai ci mete. Na lungkham un tuni pen birthday ciang in a kan ciang. Birthday an zong om ing a. I khop tuak ciang in a tu nei ing in nuai a ngak phitphit ahih manin lungnuam takin tung hiam mete. A cian lai hunpite zong in a nek sawmnate zong i pha buai tak mai na i zat ngei mah bangin a i zat tawh suak ing tu. Kong theisak ing, lungnuam takin na om un, inn nuai ah nek le dawn ngak hi, hilhkhial lo ngiang ci mete. Ina, masa ina tuni pawlpi pian ni ina, eite bek nuamsak lo ina, trumpet vocal band te ina, i pawlpi in lam puahsak in, la omsate zong ina sa ina, pawlpi in khualum mahmah nei man ina nak takpi ina lungdam hong ko ung, na mailam kalsuanna uh ah Topa ina daupaina sese hong pia ta hen ci ina pawlpi ina thu ngetsak ung. Ina tuni pen pawlpi birthday ciang happy birthday TBCY ci nge le. Nge ngai tawng mete. Happy birthday TBCY maw, khat, nih, thum. Happy birthday TBCY. Amen. I pawlpi pen ei mah bangin ah tuma kum 20 lai om nai lo hi. A beisa kum 18 a kipan hi a, mete tun kum 18 cing ta a, kum 18 cin dong hong makai, hong ke, hong cing, biak Pasian tungah lungdam a ko hi a. 18 cih pen leitung President pa soi mah bangin leitung kitehna hi le kicinna, matpungtin kibawl thei ta, driving license kibawl thei ta, bank account kihong thei ta, mete, me zong kipia thei ta hi tun, tukum bang me kipia thei, me tun ka soi deng mete, tu bang dan hi na, kicinna hi na yang, ka thei kei lo le, zi nei pasal nei bel kum 20 ei maw. Ka ngak la le nai hun cing mete. Tu khat hi na, a picing mahmah pawlpi hi ta hi ang, kicinna pen, i sep khiatna te zong tampi tak lak khin zo hi. Ina, kam soi nawn lo tawng ina i kicinnate, hi TBCY pawlpi pen tuni ina a thak ina mi khat bek i pawlpi hi lo hi mete. Pasian hong puk pawlpi hi a, mi seng pok in cia la sung a zama ina mi zawng mi hau mi lian mi neu seng puk ina ka pawlpi hi, hi pawlpi pen keima pawlpi hi, nuam tak e ci thei hong thupi hi. Tua hi thei nang ina a kuamah tek ina i nuntakna i kampaunate ah Tapidaw mihoih, ngam mihoih hi kul ing hi. Tapidaw mihoih cih ciangin ah i nuntaknate, i kampaunate, mi in hong zak hong muh ciangin ah Pasian muh a nuam a sak ing kisam ing hi. Tua ahih manin ah a langkhat lam lel panin ah i ngaihsut ding in ah pawlpi hong biakinn hong mi khat a ning nuam i sak lo le tu zong ei lam pan kisapna om hi. Hi pen mihing pawlpi le na Pasian pawlpi ahih manin ah Pasian in ko le pawlpi sungah nuam mahmah lel ing hi. Tua ahih manin ah a kuamah tek in ah pawlpi nuamsa hong a cite aw. Hi pen Pasian pawlpi ahih manin ah nuam na sak lo le nang le Pasian kikal ah tawm khat a kisap om ing hi ci mete. Tuni in kithei in ah mailam hun ciang ah hi pawlpi biakinn sungah nuamsa ing hi a. I nuntakna, i omna ah, i tutunna ngam ah, i ngam mihihna ah, ngam mihoihte suak in ah, tapidaw mihoih suak ing hi a. A picing kum 18 patai ciang a picing tapidaw mi suak ing tek ing hi a ci. Tuni in ah takin hong hanthawn nuam ing. In ah i zaksanna ah nambat ngana Church Council meeting May 7 ni, hei nai lo, 18 ni maw. Kinei ngai manin ah tute zong thupi sin taka Pheisa kipiang ahih manin ah pheisa ngah sem khol thupi sim tak a i kah ing. Church Council i cih pen tu laitak i ngam ki-ukna ahih leh i lotdaw hi. Ei, EC kah ka lote zongin ah upa sungah ki-et lote in ah thusoi khuan pawlpi khantohna i deihsakna ahi zongin pawlpi tu ci deuh le hoih zaw ve tawh cihna i soi nopte a tawntung kisoi khia thei lo a, i soi khuan pen i lotdaw ni, Church Council ni in ah kisoi sei ngai manin ah tu na khuan ahi uh maw, siama. Siama nong in ah, na khuan ahi, a ci bang, ei pau in na soi a na. I khuan ahi pen, sa suah lo a, tuni ciangin ah pawlpi hoih nang, i pawlpi hi phattuamna, a hoihnate pulak nang in ah, Church Council ni pen a member sem ko, ko mate pen lo in ah, tua tukin kaina pawlpi khantohna kikum hiang ci, hong zawn ing. In ah, ciangin ah i bulletin 12na mah bangin ah Pa Thang Sian Mung, Upa Neng Khan Cin hi nau in ah hong nutsiatna hangin ah pawlpi in amah in kuat tawh kibangin ah kah hi hang ci lai panin ah khat in ah pulak ciang nuam hang. Tuna Lai Siangtho simna lam i pai ngat. Pawlpi lutang Jesuh lungtup cih tawh i siapa hi hong hanthawn ding a Lai Siangtho telte. Tuna sim tawh. A masa in ah Efesa a lian 2 a no 20 pan a 22na. A nihna ah hi lai ah kihel lo kha in ah Mate a lian 16 a no 18 panin ah 19na. Hi hi. A masa in ah Efesa lian 2 a no 20 panin a 22na sim masa tawng. Note zong sawltakte le kamsangte in a phuhsa innkuang tungah a kilam na hi uh a, tua innsutpi pen Jesu mahmah ahi hi. Tua innsutpi Khrih pen inn a a kilam khempeuh a puapi pen hi a, Topa ading biakinn siangtho a suah dongin tua inn a khangsak hi. Note zong midangte tawh kigawmin ama tungah na kilam uh a, Kha Siangtho in Pasian a teng nading inn na suak uh hi. Israel mite Joshua makai in ah Jordan gun a kan ciangin Pasian vangliatna, Pasian makaihna a lamdang takin amaute tungah hong tung ahih manin ah, hih thupiang pen a khangsawn a khangsawnte in a mangngilh loh nadingin Jordan gun laizang siampite sikna mun panin suang lasakin phawkna suang thum phutsak uh hi. Pasian hotkhiatna, Pasian lamlahna khangsawn khangsawnte in a theih a mangngilh loh nadingin suang phutsak hi. Hih pen leitungah phawkna a kiphut suang a masa pen hi, i ci hi. Pawlpi kum 18 i kalsuanna sungah genin sunin pan leng lungdamna mualsuang i phuh ding tampi tak um ding a, ahi zongin tuni-in ah muh theih lungdamna mualsuang hi ei ci-in khangsawn khangsawnte in a phawk a muh nangin i phuh theih loh hangin ah Pasian in kum 18 sung a lamdang takin hong makaihna mualsuang i phuhna in ah mipite in ah Topa hoih hi, i pawlpi a dingin thumvei pulak tangko khia in ah lungdamna mualsuang phut ding hi. Topa hoih hi, i pawlpi a dingin khat, nih, thum, thumvei ci ni. Topa hoih hi, i pawlpi a dingin. Topa hoih hi, i pawlpi a dingin. Topa hoih hi, i pawlpi a dingin. Khut beng na. Topa Jesu in TBCY a phut dingin leitungah hong pai hi lo hi. Ahi zongin ama sepna maban a zom dingin TBCY kisamsa ahih manin hong piankhiatsak hi. TBCY hong piankhiatsak pan kipan Topa Jesu nasep mabanpi thum pawlpi damdamin kisem, kisem, kizom toto a, sawlpi nasep ahi gamthak lungdamna thu tangkona i septo theihna pen Pasian makaihna, Pasian umpihna thupha i sanna ahih manin ah i lungdam mahmah a, i lungdam zungzung, i angtang zungzungin hong kalsuanpih Pasian ama min siangtho i phat hi. I Lai Siangtho simna sungah Peter kiangah Topa Jesu in ah bang na ci hiam cih leh, suangpi ahi keima tungah ka pawlpi ka phut ding hi, na ci hi. Peter kiangah bang hangin Topa Jesu in ah pawlpi a phut ding nang gen masa sese hiam? Pawlpi phuhna Topa Jesu genna a masa a za bang hang Peter hi se hiam? Bang hangin Peter tua pawlpi kiphutna sungah a masa pawlpi mi hi masa hiam? Ka ngaihsut ciangin ah ka ngah thu pen Topa Jesu in ah nungzuite kiangah kei mite in kua hong ci a hiam ci-in na dong uh a, nungzuite in Topa nang pen pawlkhatte in ah tuiphumpa Johan hong ci hi, pawlkhatte in ah Elijah hong ci hi, pawlkhatte in Jeremiah hong ci uh hi, ci-in dawng hi. Tua laitakin ah Topa Jesu in ah tua hi leh no kei kua hi nong ci uh hiam ci-in a dot ciangin Peter in ah nang a nungta Pasian Tapa Khazih na hi hi, ci-in Jesu hihna lian Peter a dongkhak ciangin ah pawlpi phuh nading pen Peter tungah masa in na na tangko masa hi. Tua in ah kuamah suh theih loh ding hamphatna Peter tungah Jesu in na na pia. Tua leh lo in ah Mangmuhna lian 21 a neu 14na sungah Jerusalem khuathak suangphahte tungah Peter min kigelh ding hi, na ci lai hi. Peter in Topa, nang pen a nungta Pasian Tapa Khazih na hi hi, a cihna i hamphatna pen kuamah suhzawh lo dingin Peter tungah hong tung hi. Korin masa a lian 10 a neu 4na pan simsuk ciangin ah bang na gelh hiam cih leh, Israel mite Mosi makaihna Seir lamah khualzinin tuilu dangtakin a om laitakin ah nakpi takin phunin thumin tauin Pasian le Mosi a mawhsiat hun laitakin ah Pasian in Mosi kiangah suangpi sat inla tui hong phul ding hi ci-in suangpi panin tui a phul ding pulak khia hi. Lai Siangtho siamte in ah tua Israel mite dingin tui a phulna suangpi pen Jesu hi na ci hi. Tuni in ah tui a phulna, nuntakna tui a phulna suangpi pen Israel mite hun lai pekin ah Jesu limin na kilang khin a, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi a ci Jesu pen nuntakna tui a luanna Jesu hi. Tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Gamdang Vakna a lian 21, a neu 8na le 9na sungah Israel mite in ah Pasian le makaipa mawhsiat in phunin a om laitakin Pasian in gul gupha piangsakin, Israel bel pusakin, si ziahziah in a om laitakin ah Mosi kiko in ah gul mutuk khat a si ding gimna thuak khempeuh a dingin Pasian in sumngong gul singkhuam tungah khaisak se hi. Tua singkhuam tungah mite ding a kikhai sumngong gul pen pawlpi a phut suangpi ahi Jesu hi a, tua suangpi Jesu a en khempeuh in nuntakna damna a ngahna hih lai munah Topa Jesu lim a na lakkhia na na hi hi. Tua ahih manin ah kong it nu le pa, u le naute, Thuciam Lui hun pek panin ah Thuciam Thak ah singlakte lim na na kawk khin a, tua singlakte tung pan gualzawhna lim le Jesu nuntakna tui, nuntakna an ahihna na kilak toto, na kilak toto in Thuciam Thak hun ciangin ah Pasian in a Tapa Jesu Khazih tawh tua nasepna hong kicingsak hi. Mawhna sungah a si zihziah mihing tate Pasian in hehpihhuai sa ahih manin ah a zong dingin Jesu suangpi leitung a mi bangin hong paisak a, tua laitakin ah tua Jesu pen a Pa'n zong en ngam nawn loin, leitung a ni le khate in zong en ngam nawn loin, a tawpna ah singlamteh tungah gim a kici, genthei a kici, thuak ding a kici khempeuh a man thuakin a nuntakna hong pia in, a sisan hong buakna, Israel mi gul kilote tukte in ah sumngong gul a khai et bangin mawhna sungah a si zihziah ding mite in tua Jesu hangin damna a ngahna na hisak hi. Kong it nu le pa, u le naute, Israel mite Kanaan gam zuan a pusuah ding ciangin Pasian in sisan, ganno sisan a banna innte suaktasak a, ahi zongin sisan a bang lo inn khempeuh ah kanna le hangawina tungsak hi. Leitungah a piang tapa upa pente, ganhing upa pente thahlupsakin inn khempeuh ah kanna le hangawina, thumna le tauna a pian zihziah laitakin sisan a banna inn khempeuh suahtakna ngah hi. Leitung ngaihsutna panin ah Pasian hih ci lawmlawm, bang hangin hih bangin mi deidan hiam cih na phuai hi. Ahi zongin Pasian sisan banna a en Pasian hi. Kanna, thumna, tauna tawh Egypt gam a kidim laitakin sisan banna innte na leh lungdam kipak angtanna tawh pusuakin hauhna le nopsakna tawh paikhia uh hi. Khatvei ni ciangin i leitungah hong piang ding thu i Topa in hong gen khol a, khatvei ni ciangin Jesu Khazih in ah mi khempeuh a dingin a nuntakna a sisan puak khin hi napi in ah, Pasian in a mite hong et ciangin sisan bang lo khempeuh, singlamteh tungah Jesu a en lo khempeuh, dahna le kanna hangawina tawh, lungzuanna tawh kidimin a pai laitakin sisan a bang khempeuh in lungdamna, gualzawhna, kipakna tawh a inn ding uh a zot ding lam Pasian in phawksak hi. A telsiam in Topa in thupha pia ta hen. A kilamdanna, Egypt gam a i muh mah bangin i leitungah khatvei om lai ding ahih manin ah, i leitungah tua kilamdanna a om laitakin thuman Pasian in a thuman in na hong sep ciangin dahna, kanna, hangawina a zuan mi a om bangin lungdamna, kipakna tawh nuntak tawntungna innpi a zuan kim ding hi. Tua in tuni pawlpi kum 18 a cin ni-in ah pawlpi lutang ahi i Topa lungtup in tua ni hun ciangin nang ama bawlkhopsaksa innpi na lut theih nadingin, tua dingin khamuang, tua dingin a kitel na hih theih nadingin ama lungtup tua hi. Tua ahih manin ah Peter in ah, nang a nungta Pasian Tapa Khazih na hi hi, ci-in siangtakin a pulak khiat mah bangin, ei zong nang a nungta Pasian Tapa, kei mawhna khempeuh tangin si-in, kei thuak ding khempeuh thuak a, gualzawhna hong pia pan na hi, ci-in i pulak ding tuni-in Topa in hi. Topa Jesu in ah nungzuite kiangah a dangdang khempeuh sangin vantungah minkhumna laibupi sungah na min uh a kigelhna hangin na na lungdam zaw un, ci zen hi. Leitungah i lungdam penpen nang thu pen tua Jesu hangin van minkhumna laibupi sungah i min a kigelhna i lungdam pen ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah mihing Tapa pen a mangthangte a zong dingin le a honkhia dingin hong pai hi, na ci hi. Mihing Tapa hong paina, Jesu lungtup pen a mangthangte a zong dingin le a honkhia dingin hong pai hi. I pawlpi sazian sungah ei teng khempeuh pawlpi sazian in a om khin hi a. Hih lai pawlpi a cih ciangin TBCY pawlpi bek a ci lo in ah, Khazih min tawh kilam pawlpi khempeuh a na cihna ahih manin ah, a diakin TBCY pawlpi, pawlpi laibu sungah kigelh khempeuh aw, van laibupi sungah a kigelh pawlpi mite i suah theih nadingin tuni Jesu tawh i nuntak khawm ni. Leitungah innkuan khat i hih mah bangin ah, Pasian innkuan van innpi sungah i lutkhopna, i kitel ni ahi dingin Topa in mimal thupha pia ta hen. Topa Jesu in ah Peter kiangah vantung lut nang tawhtang kong pia hi ci. Vantung lutna, vantung kong honna tawltang nang kong pia hi ci. Tua thu tungtawnin, Topa thupiakna tungtawnin ah Peter in ah khamangthang thakhat thu-in mihing 3000, khamangthang 3000 vanlut nang kong honsak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khamangthang 3000 vanlut nang kong honsak hi. Eite khempeuh Jesu pen a nungta Pasian Tapa Khazih hi a ci khempeuh i Pasian i Topa in ah vanlut nang kong hon nang tawltang hong piakte a sangte vive hi hang. Tua ahih manin tuni in ah van kong a lut nai lo, kong honna ngah nai lo khamangthang, ahih kei leh Jesu itna sung hong tung nai lo midangte tungah lungdamna thu genkhiatna pen Jesu lungtup hi cih tuni in a thakin i phawk ding ka deih hi. Mun khempeuh, mi khempeuh tungah Jesu gupkhiat lungdamna thu i tangko, i pulakkhiat ding pen sawlpi nasep hi. Ei tungah zong tua vanlutna tawh hong pia, tawh a kisam mite honsak nadingin Pasian in ei thuneihna hong pia hi. Kuliaka i et ciangin pawlkhatte a muhna sangin a kicing zaw in gen kik thei hi. I et ka i gen kik ding haksa kisa lo hi. Bawlung suih uk a ente in ah a gen kik ding uh lawpin mi bang niam tui tai phial zen in a bawlung suih a muhna gen kik hi. Ka sangkahpih, tua i minam sungah lailam nasepna sung Peter hong zatsak mahmah GS Pau, Siang Gin Sian Pau pen tang 9 tang 10 ka classmate. Thugen siam mahmah in ah a dangte bawlung suih tua laitakin Mandi tai le Chin Pi ne semi final a suih in a bang gen hiam cih leh radio ka pan a kingai hi in ah zing ciang TV sungah et bang lian man gen thei, tua sang kicing tawh nong gen thei in ah sang a bang khem ko khan khempeuh in ama ngen ngai dimdem se noi lam lop lua. Aung San Puan suang kium bang lian. Tua laitakin ah ka lawm uh, lawm En Lal Sum, tua bawlung suihna sung kihel Chin Pi ne panin ah En Lal Sum te, a Mong Chu te, Chu Wen te minthan laitakin ah Mandi tai le Chin Pi ne te bawlung suihna a mang tun kik ciang ka lawm Pau in hong gen pen lawm En Lal Sum zang nop sak lua. Kei a sui pan ah Mandi tai tawh ka kisuihna thupitna phei kha kei ngei, tun phei pan i ngei cin. Dailung ci pa i nasep zia, Mandi tai te forward te i hat zia le Chin Pi ne naltan te i hat zia khong pen a man ngen thei. Tua bangin ah i bawlung et, i video, i Kuliaka ette gen kik siam hi napi in ah lungdamna thu i zak thute pen i gen kik ding haksa. I sim Pasian kammal, a nungta Topa kammal pen i gen kik ding haksa kisa hi. Tua pen sawlpi nasep hi. Sep lo phamawh a hong sawl Jesu lungtup kicin nang nasepna hi. Bawlung suih i gen kikna in, Kuliaka i gen kikna in kham lukhu hong pia ding hi lo a, lungdamna thu i gen kikna in a mangthang kha khat peuh tawh i honsakna in kham lukhu i ngah nang hi. Tua pen tuni in ah kong it nu le pa u le naute, i upna munmun panin ah van thukhun i thupisak ding hong pulak nuam ing. Mihing hih manin lei thukhun kithupisak a, lei thukhun vive tawh khat le khat kiphin kinawk in om laitakin van thukhun thupisak in ah lungdamna thu i khopna genin, i kithuahna mun a genin, i paina peuh genin hi leh lei thukhun in hong buaisak lo ding a, van thukhun i genna in van kham lukhu hong sangsak lai ding hi. Tua pen Jesu lungtup hi. Tua ahih manin ah tuiphumpa Johan in ah Jesu a muh ciangin a nungzuite kiangah, "En un, leitung mawhna khempeuh a puakhia Pasian Tuuno hi," na ci hi. Lai Siangtho siamte in tuiphumpa Johan in ah Jesu ahihna a tangko khiat khit pan kipanin ah Jesu in mipite lakah a public ministry a nasepna kipan hi, na ci. Tua Jesu leitung mawhna khempeuh puakhia Pasian Tuuno hi ci-in a na tangkona a na za Andrew in ah, "Aw, ken Messiah mu ta ing," ci-in ama ding van kong na kihong hi. Andrew um thei lo in ah a sanggampa Simon Peter kiangah, "Ken maw Messiah mu ta ing ei," ci-in Messiah a muhna lungdam takin hong gen ciangin Peter in Jesu nung hong zui a, pawlpi Jesu a phuh ding ciangin ama tungah a ko masak a hong suak hi. Kong it nu le pa, u le naute, pawlpi tungtawnin pawlpi lutang Jesu lungtup in ah pawlpi mi khempeuh aw, lei laibupi sungah i min a kim mah bangin van laibupi sungah i min a kim ding Topa lungtup hi. A nihna, ei teng bek a kim dingin om deih loin i kim i pam ah a kim nai lo tampi takte zong van lutna kong en honsak a, amaute zong Jesu huang sung i lutpih ding Topa in hong deih, hong kal hi cih thu in ah tha i lak khop dingin hong pulak nuam hi. Ngenna hoih sunsun le Topa thupha piaksak ta hen. Amen. Khia le naute, Tedim Tuiphum Pawlpi Zangkong nei uh zongin, mun tuamtuam pan a hong pai u le naute nei uh zong, i Topa hong vaikhak amah phawkna ankuang um khawm dingin hong sam ing. Tuma kum 103 lai 1912 kum in ah leitung buppi in ah a dip uh humin a patau uh breaking news thu khat om a. Tua pen bang hiam cih leh England gam Belfast khuapi panin ah a kibawl mi 14,000 in ah a kumin thapai-in a bawl tembaw-pi, Titanic tembaw-pi, a sauna a dum pi 800 le pi 33 hi. A vai pen pi 92 hi. Ei biakinn bang hi leh a za giat sau lai hi. 92 a zaina, a sanna pi 100 le pi 75. Phaina bawlin sit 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 in a tawpna bang pau khial kha uh hiam cih leh, hih tembaw-pi bel Pasian nangawn in tui sungah tumsak zo lo ding hi, ci kha uh. Tua leh 1912 kum April kha ni 20 na Southampton kici England gam panin ah passenger mi khazide 3,000 tua tembaw tungah tuangin hong pai uh a. Ni 20 bangmah ci lo, 11, 12, 13, 14 nuam takin ah Atlantic tuipi tungah lasa sa tawh nuam a sa, a gual nuam a, a om. 15 ni ciangin ah theikhol lopi in ah tua tembaw-pi pi 800 le pi 33 a sau, pi 175 a sang tembaw lianpi in ah tuikhal mualpi hong phukha in ah, hong phukha in ah, amah bangmah tuak lo ding ci muang lua a, thanei za pai a men a kitat tuikhal mual tawh a kingawt khak ciangin hong nakpi takin ah sia in ah, cih nang thei vet loin a kim a pam a gum ding zong kuamah om loin tua mi 3,000 passenger-te in ah bang la sa uh hiam cih leh, nang tawh nai zaw nuam ing ka Pasian aw, singlamteh thuak hangin hong dom to aw. Thuak hang ka sasa ding, nangmah tawh nai zaw nuam ing ka Pasian aw, ci-in ah la sa in ah tembaw dam damdam in tumsuk in a nuntakna uh maimang hi. Tua Titanic tembaw-pi a tum ciangin ah tembaw company-te, England kumpite in ah bang hang hiam ci-in ah kan uh a, a muhkhiat thu pawlkhat om hi. A masa pen bang hiam cih leh, hih tembaw hawlte in ah lamdawt tawn kei unla, tuipi lai-ah mah pai-in lamdawt pai kei un ci-a tadih kipia khol pen, genna ngaihsutna kipia khol pen mang kha loin, bangmah tuak kei na ni, i tembaw lo lian hi ci-in ah lamdawt tawnin pai kha uh hi. A nihna, tua zah a khualzin ding, Southampton pan a New York pai ding, tuipi tungah khualzin ding pen a dulbit uh gamletna man piau pok kha lo hi ci. Le thumna ah, cihmawh ciangin ah patau kohna, SOS, Save Our Soul, hong hon o, cihmawh ing e ci-a cihmawh ngetna thau keng kha lo hi. Keng kha uh hileh tua thau lawn thei le uh, tua pana a gamla lo lo ah California Tembaw company te om hi a, hon zo mahmah ding uh hi, ci. Titanic tembaw Pasian nangawn in tui sungah a tumsak zawh loh dinga ki-um tum kha hi. Den za zo hang. Pawlpi neipa, pawlpi kuanpa Jesu lungtup, lungput, lungtup. Na nuntakna, ka nuntakna, en phat ding hi. Warning om napi in ah, tali hong kipia napi in ah, Lai Siangtho in tua ci ken ci hong gen napi in ah, a tate kei khai hiam? Ni khat ni teh, tembaw banga i tum khak loh ding Topa Jesu lungtup. A ol, a baih, a zangkhai nuntakna tuh loin, cihtakna, Pasian tungah thumanna, pawlpi tungah thumanna, Pasian kammal Lai Siangtho tungah thumanna tawh nungta ding hi. Tua ahih manin hih nekkhawm Topa Jesu phawkna i neih hun in ah, na nuntakna, ka nuntakna en pha ding hi ci-in ah hong zawn nuam ing. Thungen ni. Tungnungbel Pasian, ko kiang piang Topa, nong vaikhak ahi nangmah phawkna ankuang umkhawm ding hi ung. Nang kote laizangah hong om inla, ka lungsim hong khoih inla, nong vaikhak mah bangin kiginkholhna, ka nuntakna uh bangci zat ka hiam ci-in patauh dipkuatna nei a, ka hunte uh kha khat khit kha khat maimangsak loin nangah kong kingak den theihna mun hong huh ta in. Topa Jesu min suang ngen ung. Kong biak uh Ama tawntung Topa Pasian aw. Amen. Hun suak kiat ding nitakin khomun la a hehpihna a phat mah bangin i Topa hong hilh Topa thungetna ngen khawm ni. Vantunga om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen. Na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna kisin mah bangin leitungah zong kisinsak ta in. Tuni-a ka khamkhop ding uh an hong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangun kote mawhna zong hong maisak ta in. Khemna hong phuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta in. Amen. Kei nong phawk nadingun na ne un. Amen. kitawng keu thei a, tua bang mah in a mun tuamtuam panin ah u le naute nong khempeuh manin ah lungdamin pawlpi khualum kisa uh. Lai Siangtho thak siam khat in bang na ci gen hiam cih leh, Lai Siangtho thak pawlpite pen a ngakngak, waiting, waiting, a ngakngak pawlpite hi ci. A ngak, lungkia lo a, a ngak toto pawlpite hi ci. Ai a ngak kicite nam ni om hi. Buddha zong ah meileng khawlna meileng ngak leng i sep ding mahmah bangmah om lo. Thu peuh gen, a meileng tun ding ngak, tua zong ngak, meileng ngak. Ahi hangin ah niangtui sai an saite ah nasemte pen waiters, a ngakte kici a, mawk om het lo in ah, kuan bang vaikhak nuam, kuan bang vaikhak ci-in ah dong kawikawi in a kisap bangbang hi. Tua pen ei tapidawte Topa Jesu i ngak zia hi. Bangmah sem lopi a ngak ci peuh in ah, ama in na hoih khat ka hih theih sun sem ning ei ci-in ah, tua tawh a ngak dingte hi hang. I ngak laitak hong tuak diam cih la sa in, Honorary Pastor pa thupiakna tawh lawpna hong sak hi hang. A nuntakna pai-in ama sisan tawh pawlpi a phut i Topa Jesu hong hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna thupha le pawlpi phut Jesu Khrih lungtup i tangtun zawh nadingin lam hong lak Kha Siangtho lamlahna thupha in kum 18 sunga vantungah hong paisan Topa mi siangtho kha khempeuh tawh ahi zongin, tuni-in pawlpi mi, gamsung gampua om mimal khempeuh le hih lai munah Pasian biakpiakna hong paikhawm Topa mi siangtho nopteng khempeuh tungah tua thuphate a thakin hong tung henla, a tawntungin hong kip den ta hen. Pawlpi phut a keima a makaih den kong bel kong biak uh pawlpi neipa Topa Pasian, TBCY a piancawh kum 18 a sim thei dingin thupha nong piak manin lungdamin na min siangtho kong phat uh hi. Tuni pawlpi panin a kivaihawm satang cim, aksa buh cim ne khawm thei ding ka hih man zong Topa nangma tungah lungdamna hong ko ung. Kum 18 sung mihing lam pan cinlahna tampi khawm ta na, na hoih na lian bangzah ciang hiam khat sepzawhna thupha hong piaksate a kizopna hisak inla, ka sepzawh loh uh, ka sepzawh nai loh uh, ka sepkhak loh uh, na hoih na lian tampite ka sepzawh nading uh zong nangmah thupha hisakin, ki-itna, thahatna, nopsakna nangmah sungah picinna hisak ta in. Lungdam ko-in thu ngenin ki-apin Topa Jesu min tawh ka zangkhawm uh hi. Thupha hong pia in Topa Pasian aw. Amen.